bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu. Shalom. Nizere ko ari impore umwe wese aho aherereye. Nanje ndashima Imana. Burya iyo twavyutse tugasanga turi bazima, ugasanga uhumeka umwuka w'abazima, ugakora ko ukumva bimeze neza. No gushima Imana naho hoba hariho vya bindi na vya bindi vyinshi cyane utararonka utarashikako, ariko no gushima Imana kubera ko Imana mu gihe ugihumeka, mu gihe utarapfa, haba hakiriho ivyizigiro. Ngo naho igiti cotemwa ngo cosubira kigashami, niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero ndagarutse ni mwaca kiganiro dusanzwe tuganiramwo ijambo ry'Imana ku munsi wa gatatu misi yose. Nawe uri mushasha, karibu bisangize n'abandi, twibutsanye kuri isoko ry'ubuzima. Tuganire, mama nyisho sindabizi cyane, sindabimetwiza, sindabisumbya abandi, ariko nagiriwe ubuntu, nagiriwe amahirwe yo guhabwa kano kanya, yo guhabwa kano karyo kugira ngo tuganire ku vyiza vy'ijuru niko novuga. Rero karibu dusangire amajambo y'Imana, karibu twumve ico ijambo ry'Imana ritubwira. Rero turacari kuri za nkuru z'igisekuru ca Yosefu. Turacumva mbega Yosefu tuzomugera ko ryari, vyagenze gute. Nashatse ngo mwumve ingene umuntu bwiwe ava kure, ariko kandi n'ivy'Imana yateguye, n'ivy'Imana yagambiriye gukora ku buzima bwawe kugira ngo bizorinde bigeraho. ni umugambi munini ya cane. Hari igihe abantu tubona umuntu ahageze tukavuga ngo reka nivugire hano aho turi, turumva hariho abagabo tuvyemere bafise aho bageze uyu munsi. Turavuga ngo kwa Siyoni, turavuga ngo baziranutse n'abavenera, wowe ukabavuga gusa, kandi uyu munsi ubabonye ubabona muri ico cubahiro bagezemwo, ubabona muri iyo ntebe bagezemwo. Ariko kugira ngo baze barinde bashike harya ahantu bari uno munsi, nabo bodukundira tukabaha bakaza kudushingira intahe, wokumva yuko bavuye kure, vyafashe umwanya muniniya, vyafashe urugendo niko reka tuvuge urugendo. Rwabaye urugendo rurerure, rwabaye urugendo runini, rwabaye urugendo rusaba umwete, rwabaye urugendo rusaba kubandana, rwabaye urugendo rusaba kudacika intege, rwabaye urugendo rusaba kuramiriza. Nico gituma rero nashatse ko tuzoshikira Yosefu, nashatse ko tuvuga ko cane, ariko twamaze kumva mbega vyagenze gute. Uno musi rero tuja gusoma mu Itanguriro 29, dasoma akarongo ka 15 gushika ku 30. Haravuga ngo Labani abarira Yakobo ati mbega ko dufitaniye akamwe, ico cotuma unkorera ku busa? Enda mbarira nze nkugerere iki? Kandi Labani yari afise abakobwa babiri, umukuru yitwa Leya, umutoyi yitwa Rakeli. Leya yari afise amaso atarabika neza, ariko Rakeli yari mwiza wese w'umunyakaranga. Yakobo agomwa Rakeli, yishura Labani ati nzogukorera imyaka 7 uzumpe umwigeme wawe mutoya Rakeli. Labani aramwishura ati kumuha wewe biruta kumuha uwundi muntu wese, igumire ngaho. Nuko Yakobo akora imyaka 7 kugira ahabwe Rakeli, imuhindukira nk'iminsi mikeya kubw'urukundo amukunda. Maze Yakobo abarira Labani ati impa umugeni wanje ndamurongore, ko iminsi wanciriye yashitse. Labani atorera ubukwe abantu bose baho hantu, atereka amazimano. Ahenga ku kagoroba azana Leya umwana wiwe, aramumuha, aramurongora. Labani atangaza Zilupa incoreke yiwe, amuha Leya umwana wiwe ngo amucorekere. Bukeye Yakobo agize atya asanga ni Leya, abaza Labani ati ivyo wangize ni biki? Sinagukoreye kuri Rakeli
icyatumye umpenda ni iki? Labani aramwishura ati iwacu ntibagenza batyo, gutanga umutoya umukuru akiri aho. Mara iminsi indwi yo mu nkinga mwe n'uyo, duheze tuguhe uwundi, nawe uze umukorere iyindi myaka ndwi. Yakobo abigenza atyo, amara iyo minsi indwi y'inkinga. Labani araheza amushingira Rakeli umwana wiwe wundi. Labani aha uwo mwana wiwe Rakeli incoreke yiwe Biluha ngo amucorekere. Yakobo arongora Rakeli nawe, maze aramukundwakaza amurutisha Leya, nuko akorera Labani iyindi myaka indwi. Amen. Aka kantu nakiyumviriye ko ndiyumvira mbega kubera iki Yakobo yahemukiwe? Kubera iki Labani ko yari inarume yari kumugira akagongwe, ntabwo yari umunyamahanga, kubera iki inarume yiyumviriye kumuzungu? Ariko umwanya umwe sindabizi, wowe uri kuranyumviriza urashobora kudufasha gutahura, urashobora kutubwira nawe uko uvyumva. Ariko jewe umwanya umwe niyumviriye cyasanga mu vyibuke neza, Yakobo nawe ivyo yari arimwe yari yariganije umugisha w'abandi. Numva aka kantu karanteye ubwoba. Hari ibintu tubamwo, hari ibintu ushobora kubamo ukibwira ngo natsinze, nabitoye, nabishoboye, nabigenjeje ukuntu na kuriya, ariko nasanze umengo quelque part tuzovyishura, nta cijana. Ingero ugerera ko abandi niyo nawe uzogererwaho. Imana rero idufashe, Imana iduhe inkomezi, Imana iduhe gufata amadecision meza. Yakobo rero aca arihangana. Mwibuke iryo myaka ya mbere indwi ngo yamubereye ngo iminsi mikeya cane ngo kubw'urukundo yakunda Rakeli. Jewe rero niyumviriye izi mbaraga mbega Yakobo yazikuye hehe? Iyumvire umuntu mwabijenamye, wakoze, watamye 7 ans, imyaka indwi uriko urakora, hama umuntu agaca guhemukira. Mbega niki cyatumye atiyumvira ati jewe n'ubundi naho nogenda nkasubira nkakora n'ubundi azohava agira gute, azohava ampemukira? Ariko Yakobo ngo aragenda ngo amara iminsi indwi mu nkinga, ngo nk'uko Labani yabimubwiye, ubundi ngo bamuha Rakeli. Mugabo nibwira urumva bamumuhaye ku mukopo ku bisanzwe, kubera baramumuhaye iyo minsi indwi, mugabo ayongera kumukorera imyaka indwi. Bisigura ngo Rakeli yamukoreye imyaka 14, imyaka 14 ariko araca umugeni. Aka kantu rero, aka kantu katumye nanjye nsindwa, katumye numva asubiye kubwira ngo Mana we mbabarira. Hari igihe tumara igihe runaka ukumva urarushe, uri umukristo, ukavuga ngo narasenze, ukavuga ngo Imana ngo ntiyanyumvise, Imana ntiyanyumviye, warashimura ushobora kuba ati Imana yarampemukiye. Imana itubabarire cyane, Imana itubabarire cyane, kubera yuko umenye ngo Yakobo yarashitse aho hantu arabanza arakora. Ahejeje gukora, inarume ngo aramubwira ngo naho dufitanye isano, naho hari akantu dupfana, siyo mpamvu yotuma ukorera ubusa. Aramubwira ati enda numbwire, mbwira icyo ushaka, vuga agahembo kawe ugomba. Kubera ko ngo Labani yari afise ngo bakobwa babiri, kandi Bibiliya yatubwiye ngo Leya ngo ntiyari afise ngo mu maso ngo harabika neza. Ndakunda ijambo, ibintu byose tubayemwo bene Dabiri mu ijambo. Ngo ariko ngo Rakeli we ngo yari umunyakaranga. Hanyuma ngo Yakobo ngo ashima Rakeli, aramubwira ati wenyene aricira ingero, wenyene aravuga ati reka nkore imyaka indwi uzompa umukobwa wawe mutoyi Rakeli. Labani aravyemera, Yakobo ajako arakora. Imyaka Yakobo yari amaze kuva ashika kwa Labani ntayo batubwiye, mugabo nanje tuko ndayibaza aka kanya, nkavuga mbega iyo myaka yari ingahe, mbega ico gihe cangana gute?
mbega Yakobo yarindiriye igihe kingana gute? Ariko mwene data uko cangana kose yararindiriye, ararindira rero hama arakora, acakora ya myaka indwi batubwiye. Amaze gukora ya myaka indwi arahemukirwa, hako bamuha uwo bari bamwemereye baramuhindurira bamuha uwundi. Yakobo ngo yikanguye ngo bukeye ngo asanga ntabwo bamuhaye Rakeli nk'uko yari yabyiteze, ahubwo ngo asanga bamuhaye Leya. Umva icyo kirigane gicinege, ndagusabye ubanze uciyumvire, ndagusabye ubanze ugishire ku munzani uciyumvire ko gatoya. Iyumvire wewe yaraza ati ahwi, umukunzi wanje namukoreye, umukunzi wanje bagiye kumushikiriza, ngiye kuruhuka, nanje ngiye gutwenga, nanje ngiye kumererwa neza. Ariko aza gusanga bamugurije, bamuhaye uwo atashimye, bamuhaye uwo atakoreye, bamuhaye uwo atasavye, bamuhaye uwo atatekereza. Ariko Yakobo ntiyacika intege, bamaze kumubwira ngo mutoyi ntabwo yari guca kuri mukuru, aravuga ati nta kundi, ngaho nimumbwire nanone n'uwundi ndongera nkore. Yakobo ngo Labani ngo aramubwira ngo ngaho rero ngo mara iminsi indwi mu nkinga, ngo uwundi tuguhe n'uwundi nawe. Aramumuha, ariko navuze ntiyamumuhaye ku mukobo, aramumuha. Hanyuma mugabo amumuha abizi neza n'ingurane, abizi neza ko azomukorera iyindi myaka indwi. Rero jewe nicaye ndavyiyumvira, ni kangahe nidodoma, ni kangahe mvuga ngo Mana urihe, mbega Mana uranyumva, mbega Mana kuva aho nasengeye, mbega Mana kuva aho navugiye, mbega Mana, mbega Mana, mbega Mana, mbega zikaba nyinshi. Ariko Yakobo nabusanze yaracecetse, aravyemera, arongera arakora. Yongera gukorera umuntu yamuhemukiye, yongera gukorera umuntu yamuzungurutse, yongera gukorera umuntu yamweretse ko byose bishoboka, nanone ashobora kandi gusubira kumuzunguruka. Ariko Yakobo arakora. Nshuti mukundwa rero, uyu munsi nta majambo menshi numva afise, jewe ndi umutsindwa imbere y'iri jambo, kubera bihora binanira kwihangana, kubera ndidodomba, kubera hari igihe mvuga ngo Mana urihe, hari igihe mvuga ngo Mana wampevye, hari igihe mvuga ngo none ngo ibintu ngo biri gute, mbega ibintu ni gushika ryari. Ndagomba kuguhamagara, ndagomba kukubaza nawe usuzume mbega bimeze gute. Mbega weho ubwo ntora widoba, mbega wewe ubwo nturi kuravuga ngo igihe urindiriye Imana ngo ni kinini, mbega wewe nturi muri babandi baja gusezera Imana ngo kuva aho nakurondereye, kuva aho naguhamagariye, kuva aho nakubwiriye ntunyitabe ndabivuyemo, mbega wewe bimeze gute. Imyaka indwi uraza uri kurakorera umuntu, imyaka indwi uraza uri kurakorera ikintu seton, umva uharura, ariko kandi ngo Yakobo ngo iyo myaka ngo yamubereye mike ngo kubw'urukundo. Iyumvire rero ugaca uza guhemukirwa inyuma y'imyaka indwi. Ariko twabonye Yakobo ntabwo yarashije, Yakobo ntabwo yahevye, Yakobo ntabwo yacavuga ati shwije ndiruhiye kandi urabona warampemukiye, n'ubu nta kintu na kimwe kingahantisa kutazosubira kumpemukira, noneho rero ndabihevye. Ariko twabonye ngo Yakobo yarongeye, noneho yongera nanone arakora, yongera gukora iyindi myaka. Nshuti mukundwa we bimeze gute? Wowe Imana ntiyabaye irindiriye kubera ngo ntisiba irasibira. Muvyibuke cagiye baza kubwira Kristo ngo umukunzi wawe aragwara, yari intumbi, ngo uno musi arasiba, naje arasibira, ngo yarasibira nako, ngo arababwira ngo irya ngo arasi yo kumwica. Aza kuza yapfuye, apana yanapfuye gusa, aza kuza barahamye, apana nabukeye ngo amaza kane mumva. Ubwo weho iyo wamuhamagara agasa nk'atakumvise, kuri aba yakumvise mukama wacu arumva, aba yakumvise niba utaranavuga bijya ugiye kuvuga wababizi. Mbega none iyo umuhamagara bica bigenda gute iyo yasibiye? Mbega none iyo wagerageje gukorera Imana, erega hari igihe tuyikorera wabonye nukayikorera ukiha amanota, ukavuga ati je narakoreye Imana, ukavuga ati je ndabizi narakoreye Imana, ukavuga ati je ndabiravye je narakoreye Imana, wabonye ne muri wo kumva wihaye amanota.
mbega none iyo uyikoreye ko turi abantu tuvugana ukuri kenshi hari igihe dukora natwe turindiriye guhembwa. Ndakunda uyu mugabo Petero ati twasize abacu duheba ibyacu byose turagukurikira, bamwe twararoba abandi twari abaganga abandi byari bimeze ukuntu. Mbega weho uzoduhemba iki? Kristo yaravuze ati usibye ko n'ijuru nzoriba mukiri ngaha ku isi nzobahemba 100%. Mugabo rero hari igihe asibira, hari igihe umuhamagara ntashoke aguha recompense ubwo nyene, ubwo we ntuco wigumo, ubwo we ntuco bivamo, urihangana nk'uko Yakobo yihanganye akongera agakora iyindi myaka 7. Novuga ngo iyo myaka 7 tuyihereye kuko iyo Rakeli yari yayikoze kandi ayikora bikunze, kandi ayikora imubangukiye, imubera mikeyi ngo kubw'urukundo yari afitiye Rakeli. Ucungero iyo myaka 7 yagiye kuyikora yarahemukiwe, yagiye kuyikora yarazungurutswe, yagiye kuyikora novuga ngo yashavuye, ariko arakomeza arakora. None ubwo weho ntiwabivuyemo? Ubwo we ntiwadepota? Ari umuntu akubwira ati meruka guhura n'umuntu numva umutima wanje urababaye, arambwira ati jewe naragerageje ibi nagize ibi nagerageje guhamagara Imana irandeka nca muri ibi nca nabana, n'ubu aho ngeze mbona byose ari cyo kimwe. Aravuga ati uburo genduza ndabikora uko ndavyumva byose mafu. Uwo n'umuntu yananiwe, uwo n'umuntu yanesheje, uyo n'umuntu vyanse ko akomeza kuguma yihangana akarindira. None nshuti mukundwa, biri gute? Wowe bimeze gute? Wowe vyifashe gute? Uracarindiriye canke nawe uri mu biyonjoreye, canke nawe uri mu bijogota? Uracarindiriye, uracakora, uracapambana, uracavuga ati uko biri kose naho uyu munsi atampaye ejo azompa, naho uyu munsi atanyishuye ejo azonyishura, naho uyu munsi bya bindi ariko ndakorera ntabishitseko hirya y'ejo nzobishikako. Yakobo akubere icyitegererezo, ntiyacitse intege, we yarazi icyo ashaka, yarazi icyo arondera. Aravuga ati ndapambana tu mpaka na Rakeli anyeguriye abaye uwanje. Bamaze kumuha Rakeli ngo aramukundwa akaza cane. Koko yarazi ibise yavuyemo, yarazi imbaraga yakoresheje, yarazi ubutame, yarazi ingene yasavye, yarazi izuba, yarazi amajoro, yarazi imvura yamunyagiye, yarazi kanga yashonje, yarazi nico gituma yategerezwa kumukundwa akaza kubera ko yari yamukoreye. Rero nshuti mukundwa, nagomba kugutera intege, naho wabona umengo agahembo uri kuraronka uno munsi siko wari witeze, bandanya impera yawe. Shalom.